हाय लोगोफोर खुलुमबाय आंनि नाइसabdw बयखौबो बरायनाय थाबाय लोगोफोर दिनै गोदान भिडिअ लानानै फैलायबाय ने जोंहा दिनै इमिजों आंजों बेरायहैनो नागिरदों लामा लामा ने दा भिडिअखौ नायलांबाय थादो लोगोफोर बहा थांगोन नोङो मामिजों ना बेरायगोन लामा बेरायगोन ए फैदो मामिया बोलो मामिया हो iya bố thằng con iyo thằng con Imi ya mami ke ya kan mari sing sadang kan nduk Bima ke ya besok salju ide video kalian apa kayak apa sih nih madiku mini beda kau ha madiku na eme namu enggak ube beli mana sih deh betul sudah orang sudah mami thang chơi video ini kalau nana itu dari